I don't really report to the boss, if you can report me to the police. You can sing the party and let me go member see you for two little boy. Akeem thief her money, she never report to Akeem, seh Akeem. That's a joke. Unu fed up, O'Neal. Yeah, O'Neal. You remember earpod, O'Neal? Move your body, man. Earpod bumboclaat when I work good. Eh? Unu a laugh up dirty whole a unu bloodclaat seh O'Neal a good gyal a hot gyal, whole a unu pussy big nuh bloodclaat and no man nuh want to know. A gutter hole nuh bloodclaat carry. Shitty pussy nuh bloodclaat carry. But a walk and a follow up and push up bloodclaat. Rapist batty boy O'Neal pan penny bloodclaat stool. Eh, a push up O'Neal pan penny stool inna bloodclaat somebody. O'Neal one bumboclaat paint over. O'Neal a somebody. Hmm? If yuh go a bloodclaat Jamaica, go let off himself and bumboclaat prison and see a mi rape two likkle boy. See mi yah. See mi bloodclaat yah. And mi a di reason why di parents dem a bawl up to today day. And mi a di reason why di bloodclaat, maybe di woman have no more bloodclaat pickney because guess what now? She hard brain gone a one different bloodclaat place and mi a di reason. See mi here and mi kill dem. And mi tek dem life out of dem body before dem even get ready fi go a bloodclaat high school and mi kill dem. And mi tek away dem life from dem. Go turn in yuh bloodclaat self. Yuh waan come class bloodclaat. Yuh know somebody nasty bloodclaat. Water batty bumboclaat. O'Neal, yuh coulda class somebody. Eh? Yuh coulda fuck off bloodclaat, baby, and come bring dem out to bloodclaat mi. One love bumboclaat pickney, mi a teach at two different bloodclaat school, O'Neal. Yuh can disrespect no gyal pon di bloodclaat internet, never. Yuh rude nuh bloodclaat. And yuh di reason why people bloodclaat, man. Somebody ask how yuh live with his conscience. Yuh coulda ask mi dat. Ask him how him live with himself. Yuh waan come pon internet, come bring down people, go turn in yuh bloodclaat self, rapist. Yuh can't bring down and class nobody. Yuh can't eat it up with nobody pon di bloodclaat internet. Yuh go and waste bloodclaat water. Yeah, water deh pon bloodclaat, yo. It sweet mi because she tell lie pon mi seh mi broke in her house and rob her. Yuh admit it, bloodclaat, yuh go turn in yuh bumboclaat self. Dem with police because mi have mi shit dem fi di girl. Back the fuck up. What yuh mean what's so funny? What from bloodclaat, yes, sir. What yuh mean what's so funny? What Kiki a seh, it's funny, bitch. That's funny. Fuck wrong with yuh? Come from bloodclaat, go and get some class gyal, but yuh can't bring dem out to no batty boy pon di internet. Every batty boy a hot gyal over bloodclaat, yuh rape pickney. Yuh rape bloodclaat likkle boy. Yuh rape likkle boy and cocky up yuh go inna batty hole. And if yuh rape one likkle girl, a same bloodclaat treatment. Eh? Yuh understand? But yuh tek 1 inch off a it, 'cause pussy deh fi fuck, and yuh out a di pickney dem suppose to tek cocky yet. But yuh understand what mi mean, ladies? Eh, cocky nuh fi go inna batty hole. And yuh fuck off two likkle bloodclaat boy, yuh fi dead. Yuh fi dead. Yuh fi dead. Yuh nasty, so she fi dead. Him burn mi. Him tell mi a school teacher. Mi love pickney girl. God kill mi to bloodclaat. Mi love pickney. Two different school mi teach. Three different school mi teach. Mi love pickney. And puppy and cat. Mi love dem. Mi know yuh love animal, Kiki. Eh, yuh waan come pon internet every day, come pon inna argument with gyal. Yuh waan bring down gyal. Yuh waan talk all these things about people. And yuh have a dirty bloodclaat past. Yuh fuck off two likkle boy. And yuh know how yuh fuck dem off? When dem go home to dem bloodclaat parents, eh? And go tek likkle therapy and do whatever, whatever. Yuh kill di two likkle bloodclaat pickney dem as yuh waan come inna argument with people. Who are you to bloodclaat size up with nobody? Mi seh, mi know, mi seh, mi, eh, who are you to bloodclaat size up with a gyal? It just yuh can't size up with me, like, but no other batty hole pon di bloodclaat internet. Di gyal weh yuh class a class and see a gully rat dem. Yuh can't size up with bloodclaat dem. 'Cause yuh nuh kill bloodclaat baby and fuck dem off. No gyal and dat gully, mi nuh hear dem name call pon bloodclaat kill baby and fuck off. So yuh di class no gyal and dat bloodclaat gully either. Dirty bloodclaat water batty O'Neal. Yuh can class nobody. She out of order, man, and disgusting. If you go. Yuh kill baby, yuh waan come inna argument. Who yuh can class pon di internet, yuh a rapist, yuh and Jermaine? Who? Who? Yuh a dirty bloodclaat batty man, Jermaine. Who? Jesus Christ, I can't. Yuh can't size up with no gyal. And when yuh wear Prada, Gucci and bloodclaat, whatever yuh call it, yuh can't size up with no gyal. There's not a space for yuh inna di batty bloodclaat cabinet. Yuh fuck off underage pickney and kill dem. When mi a seh one and one plus bloodclaat two, yuh nuh supposed to come inna equation, no bloodclaat all. Yuh supposed to know what is coming from di bloodclaat fire burn. Yuh ready fi go a bloodclaat hell, batty man O'Neal. Who yuh can size up with and argue with? Thief in bloodclaat batty boy. Yuh rude nuh pussyclaat. This feels good. Not even happiness in yuh life, bloodclaat, nobody have. Eh? She disgusted, she fi go weh. Di mother still a bawl. Di mama eye water still drop. So yuh fi stop bloodclaat. Yuh can drop yuh eye water, yuh a God batty bwoy. Yuh a bloodclaat God. Eh? Yuh can tell a likkle sinner weh yuh do to di bloodclaat likkle bwoy dem to bumboclaat, I'll beat dem. When dem a retaliate and a push and a bawl. Yuh beat, I can, oh, bumbo bloodclaat God. Eh? Di likkle bwoy a bawl and a seh, no, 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 cry no mother, must tell mi father, no. And yuh coulda a beat bumboclaat dem and fuck dem. Batty bwoy, money. No, no, Kiki. Eh? Oh my God. Yuh want come class, bloodclaat, yeah. Oh my God. Eh? It's so, so true. I even been Di likkle baby dem coulda all a bawl fi dem mother and father. And yuh beat dem, come in yuh mouth. No, mi nah laugh. Do di wickedest things to bloodclaat dem. Put dem to di bumboclaat knife. So yuh can do weh yuh want do wid dem. And yuh want come stand up wid no batty bwoy pon di bloodclaat internet. How? Just like di bloodclaat JPS commercial. How comes? How comes? Yuh bumboclaat. Eh, how? Who yuh fi size up bloodclaat wid? Who yuh can let him catch it wid bloodclaat wid? Batty bwoy nuh supposed to entertain yuh inna dem bloodclaat party. Yuh supposed to go to a party and see yuh pay fi go in and seh, no rapist. Suck yuh mother. Weh yuh mean by? Eh? Weh yuh bloodclaat mean by? Pinky Batman, everybody weh keep party supposed to seh, no, yuh a rapist, no. Yuh fuck two underage bwoy, no. Weh yuh mean bumboclaat by, batty O'Neal? Eh, Flexi batty hole O'Neal. O'Neal smell like a noon inna bloodclaat. Yuh can class nobody. Eh, who yuh can class? No, Kiki. Yuh want do di batty bwoy weh seh it's not in di same category, even if it's by yuhself. Yuh and Jermaine. By yuhself, O'Neal. Yuh is not no hot bwoy. Di bleachings don't mek yuh bloodclaat hot. Nothing about yuh. Yuh understand? So when yuh eye up yuh stinking batty bloodclaat, but only the fool yuh so wid bloodclaat it. 'Cause Javon inna di same thing. Mi inna di same thing. Mi nuh hear seh Demus fuck no bloodclaat pickney. Pinky nuh fuck no pickney. Mi nuh hear seh Batman fuck none. Pebbles nuh fuck none. Mi nuh hear seh Aisha fuck none. All when di gyal dem have dem differences and dem different reason why dem a bloodclaat argue. We nuh hear seh dem fuck off no bloodclaat pickney. Never hear my name pon pickney yet and never will. So why yuh size up yuhself wid bloodclaat gyal? And yuh, dem gyal can have, dem gyal have no, yuh have bloodclaat, so yuh have a bloodclaat record of fucking underage batty bwoy and a record of killing dem. We nuh have bloodclaat dat. As much as somebody live foreign and fuck like dog. And we nuh have this, we nuh have this, we nuh have the store, we nuh have one blow up bed. Yuh still nuh better than a bloodclaat. We are confused the bloodclaat. Eh? In the past, I would have cared. And when yuh catch and sleep on bloodclaat couch, yuh nuh better than no bumboclaat body. Emily, move yuh bloodclaat, yuh hear mi? I can't show mi talk to her. Miss me. Yuh understand? Yuh nuh better than no bloodclaat body girl. I mean, batty man. Yuh better than no bloodclaat body. Yuh seh Emily. Yuh better than no bloodclaat body. Yuh a somebody. Eh? Parents eye water deh pon yuh, that's why nothing but bloodclaat yuh mouth and di bleachings pon yuh bloodclaat skin, batty bwoy. Eh? Nothing about yuh. Di father bawl, di mother bawl, di auntie bawl, di likkle bwoy have sister and brother dem bawl. Eh? Mummy, why mi can't see mi likkle brother come home? Eh? Mummy, weh mi cousin deh, mi nuh see him a come a yard again. Weh dem deh? Eh? Weh dem deh? Every bloodclaat day, weh dem deh? Only di fuck a kick mi, want come go inna argument wid people on internet. Only yuh a one wicked batty. Fi go down fi true. Yuh see, mi so upset. Only you, only evil fi true, man. Woman evil. Because yuh have yuh man dem and yuh dirty girl. Why yuh weird? Yuh call mi name, yuh call mi name to police. Yuh can't size up wid no girl pon di bloodclaat internet. Yuh wicked, batty bwoy. Yuh wicked fi true, honey. Eh? Yuh can't argue wid nobody pon di internet. Yuh want come argue wid girl, yuh want come inna argument wid, yuh want come seh this, yuh fuck off pickney. Yuh wicked youth. Eh, yuh wicked fi true. Yuh bloodclaat wicked. Parents a bawl fi dem pickney because a bloodclaat. Yuh want come inna argument wid people like yuh actually yuh statement that yuh have this. Yuh wicked. Yuh fucking evil. They said right here. Yeah, yuh evil. Yuh evil. I mean, I want parents to bloodclaat see yuh. Yuh wicked. They said this. Yuh can't push out a pickney, O'Neal, what mi feel it. And you don't even know who these people are because they're fake profiles. So you wicked, O'Neal. Sly. I ain't a more fi dem go back home to dem mother, O'Neal. Because yuh ever do dem the wickedness and dem go back to dem parents, O'Neal, yuh kill dem. Dem kill di two pickney dem, O'Neal, dem wicked. Yuh coulda mek dem go back a dem yard. Boss Girl 38, mi nuh know. Yuh coulda mek dem go back a dem yard. Yuh kill dem. Hmm? So who yuh fi argue with? Who yuh can argue with on the internet? Nobody. No, come go like yuh want come. Argue with nobody, O'Neal. Hmm? Yuh can't, yuh antichrist nuh blood, yuh can't argue with nobody pon yah so. Nobody yuh can't argue with. So yuh see Jav, leave Jav a bloodclaat, Jav don't inna yuh bloodclaat way, leave Jav alone. Hmm? When yuh hear bloodclaat people a argue, nuh answer dem, 'cause yuh know, hot class a batty boy, if yuh nuh argue with nobody, 'cause yuh a rapist. Yuh a rapist, yuh know, hot class a batty boy. Leave people a bloodclaat alone. Dem supposed to cuss yuh. It's not even seh dem, it's not even seh dem supposed to cuss yuh, Kiki. It's more like the fact seh class him. Kiki, it's just, the woman just bitter. Mi nuh know how the hell yuh put mi inna police problems when yuh gone yuh ways a put on police. Girl, yuh know, yuh thief mi things dem also and reaction tek, yuh know, gwaan yuh ways, yuh tek yuh loses and yuh gwaan, mi tek mi loses, I'm gonna tek yuh loses and yuh gwaan, my girl. Yuh want fi come inna tangle up with bloodclaat mi and police problem. Yuh want come inna problem with mi. Yeah, mi nuh understand how yuh, girl, yuh live yuh life and yuh have yuh upper man dem pon grind, yuh upper cocky dem a suck and seh, girl, about the business with yuh, my girl. Mi nuh want no tangle up, seh, and no police and no court or nothing with yuh, my girl. Mi nuh have nothing fi do with yuh or deal with yuh, my girl. Dem something yah irritate mi. So anybody want, dem nobody want shell yuh, kiss, do, mi nuh really response dem fi do what dem want, because you're not my responsibility. Yuh understand? I don't care about you. And she rape a di pickney and dem kill him family. Dem couldn't catch him, so dem kill him. I think dem, I went kill him sister. Dem must kill somebody fi her. 'Cause dem couldn't catch her, 'cause she fly come a foreign. She run. Yuh wicked, O'Neal. Yuh evil. Di gyal dem fi stop from follow yuh. Coulda dem likkle brother or dem likkle cousin. Hmm? Hold on, a gyal, a some evil gyal fi a follow behind a O'Neal and see how Jav come tell mi seh a true and Jav a him bloodclaat ex-man. A wicked. Jav mek mi, O'Neal, mi can't follow behind a yuh. See, yuh come over mi life, mi block yuh. As yuh enter mi life, mi block yuh. Yuh crazy? Eh? Yuh crazy. Yuh crazy. It's just too much. Jav, imagine we all come close to fi yuh pickney to bloodclaat and No, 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 no. I'm just saying. I'm just saying. Now yuh know how, now yuh know how upset. Now yuh know how upset mi is. No, don't. Now yuh know how upset. Now yuh know how upset mi is. And so, same like your son, just like how your son right now, I see how the parents dem sound. Okay. Yuh jump and seh, "No, no, no, that's how the parents dem sound right now." No, don't, Jabbar. And that's how I feel. Okay. Don't do that. All that. All Now yuh feel what mi a feel. Yuh feel what mi a feel a while ago since mi see your son. Yuh feel it? Okay. I know, he was telling you. It's just too much for me because it's like, girl, it's just sickening. I knew he was serious. It's too much. Mi can't, mi supposed to go studio, go record, try fi fit dem clothes, yeah, try fi do what mi need fi do, try fi get the photo shoot ready. Try fi see if we can go. That's what I'm telling yuh, seh we a go come meet yuh a Los Angeles, we go Los